Гражданскай көҕүлээһини сайыннарыы департамена улуустарынан үлэлиир. Бу күннэргэ рабочай бөлөх Сунтаар улууһун общественнай түмсүүлэрин үлэтин кытта билистэ. Нюргуяна Григорьева кэпсиир. Улуус общественнай түмсүүлэрин форума быйыл иккис төгүлүн ыытыллар. Форумҥа уопсайа биэс организация кыттыыны ылла. Сунтаар улууһун төнүтэр буллахха кини общественностара сүрдээҕин бу культура өттүгэр күүскэ үлэлииллэр. Уонна бу саха норуотун олоҥхотун уонна бу культурнай проектара сүтэн хаалбатыннара туһугар үлэлииллэр диэн этиэххэ сөп. Манна форум кыттыылаахтара бэйэлэрин үлэлэрин презентация нөҥүө кэпсээтилэр уонна маастар-кылааһы көрдөрдүлэр. Сэттис сылын үлэлиир Кутана нэһилиэгин ситии түмсүүтүттэн биэс норуот маастара үүннэ. Франция баран кэллибит. Европа выставкатыгар лоскутная мозаика диэн улахан выставка баран кыттан кэллибит. Оттон Элгээйи Шит диэн түмсүүтэ нэһилиэккэ бэрээдэги көрөр. Кинилэр полицияны кытта ыкса үлэлэһэн сыл иһигэр 11 административнай, икки холуобунай дьыаланы арыйбыттар. Быйыл гражданскай көҕүлээһини сайыннарыы департаменын 950 тыһыынчалаах гранын ыллылар. Нэһилиэкпит туһугар дьон үчүгэй чөл олохтоох этиҥҥэ буоларын туһугар тэриннэхпит дии. Форум ыалдьыттара Ситим медиа-бөлөх суруналыыстара общественность үлэтин сэргээтилэр уонна чэпчэтиилээх сурутууну ыыттылар. Форум кыттыылаахтара инникитин даҕаны маннык тэрээһин ыытылларыгар баҕа санаалаах тарҕастылар. Ньургуйаана Григорьева, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.